Mae tiwbyn Visking yn gallu cael ei ddefnyddio fel model o'r cleifion bach a ddangos y broses o amsugniad. Byddwn yn edrych ar sut mae'r cleifion bach wedi addasu ar gyfer amsugniad a chyfyngiadau'r model Visking tubing. Tu mewn y cleifion bach mae moleciwlau mawr anhydawdd, starch, proteinau a brasterau yn cael eu thorri lawr i mewn i'r moleciwlau bach penodol, glwcos, asidau amino, asidau brasterog a glycerol. Dim ond y moleciwlau bach sydd medru treledu trwy wal y cleifion bach a symud i mewn i'r llif gwaed. Mae'r wal y cleifion bach yn actio fel pilen athraeth ddetholus. Mae'r cleifion bach gyda llawer o addasiadau ar gyfer amsugniad effeithiol. Mae'r wal y cleifion bach gydag ymestiniadau o'r enw filau, sydd yn rhoi arwynebydd mawr ar gyfer trelediad. Mae'r fili hefyd gyda chyflenwad gwaed cyfoethog, sydd yn helpu gadw graddiant trelediad serth. Cymerwch glwcos. Mae glwcos yn treledu o ardal lle mae mewn crynodiad uchel tu mewn i'r cleifion bach i ardal lle mae glwcos mewn crynodiad isel, y gwaed. Os mae gwaed newydd ddim yn pasio trwy'r fili, bydd y glwcos yn dod i equilibriwm a bydd symudiad gwir y glwcos yn hafal ym mhob cyfeiriad. Mae'r galon yn pwmpio gwaed ffres trwy'r amser, felly mae glwcos yn cael ei chario i ffwrdd o'r fili ac yn cadw'r crynodiad glwcos yn isel, ac felly yn cadw'r graddiad trelediad yn serth. Mae'r tiwbyn Visking yn gallu perfformio fel model, ac mae cwestiynau arholiad ar y testyn hwn yn gallu bod yn anodd oherwydd mae nifer mawr gwestiynau gwahanol yn gallu cael ei gofyn. Gadewch i ni rhoi ychydig o starch, amylase a protein y tu mewn i'r tiwbyn Visking, ac yna gosod y tiwbyn Visking mewn beaker sydd wedi ei llenwi gyda dŵr pur. Byddwn nhw'n profi'r dŵr pur yn syth am bresenoldeb starch, glwcos a protein gan ddefnyddio'r profion bwyd. Cofiwch bod ni'n defnyddio hydoddiant o iodine i brofi am starch, rydym yn defnyddio adweithydd Benedict i brofi am glwcos a hydoddiant biwret i brofi am brotein. Bydd pob prawf yn rhoi canlyniad negyddol oherwydd does dim digon o amser eto i unrhyw beth i treledu'r dŵr pur. Nawr, ar ôl pob munud byddwn yn profi'r dŵr am starch, glwcos a protein. A dyma'r canlyniadau y byddwn ni yn cael a nawr ni am egluro beth sydd wedi digwydd. Mae'r prawf starch yn negyddol bob tro oherwydd bod y moleciwlau starch yn rhy fawr i ffitio trwy fandalliau'r pilen athraeth ddetholus y tiwbyn Visking. Mae'r prawf am brotein hefyd yn parhau'n negyddol bob tro oherwydd mae'r moleciwl protein yn rhy fawr i ffitio trwy fandalliau pilen athraeth ddetholus y tiwbyn Visking. Yn olaf, mae'r prawf glwcos yn dangos positif cryfach a chryfach wrth i'r amser fynd heibio. Cofiwch, does dim glwcos y tu mewn i'r tiwbyn Visking ar ddechrau'r arbrawf. Fodd bynnag, mae'r amylase wedi bod yn torri'r starch i lawr i glwcos. Mae'r moleciwlau glwcos yn ddigon bach i dreledu trwy fandalliau'r pilen athraeth ddetholus y tiwbyn Visking. Mae hyn yn mynd â ni at y cyfyngiadau. Mae'r tiwbyn Visking yn cynrychioli'r cleifion bach, ond yn wahanol i'r cleifion bach, mae gan y tiwbyn Visking arwynebedd llawer llai gan nad oes ganddo fili. Felly, bydd cyfradd y trelediad yn llawer arafach. Y cyfyngiad arall yw bod y dŵr yn cynrychioli'r gwaed, ond gan nad oes dŵr ffres yn mynd mewn i'r beaker, rydym yn cyrraedd equilibriwm ac nid oes graddiant trelediad serth. Does dim symudiad net glwcos i'r naill cyfeiriad na'r llall ar ôl bach o amser. Yn ein cyrff, mae gwaed ffres bob amser yn cael ei gyflenwi o amgylch y cleifion bach a'r fili, felly mae'r graddiant trelediad bob amser yn parhau'n serth a does dim equilibriwm. Yn y wers nesaf, byddwn yn edrych ar sut mae corff yn defnyddio brasterau, glwcos a proteinau, a beth yw wir ystyr diet cytbwys.